Croeso i'r cyflwyniad byr hwn am iechyd a gofal cymdeithasol ym Mhrifysgol Bangor. Eira Winrow ydw i ac rydw i'n darlithio ar gyfer y radd iechyd a gofal cymdeithasol. Rwyf hefyd yn swyddog ymchwil mewn economeg iechyd gyda ffocws ar iechyd cymunedol a theuluol. Mae iechyd a gofal cymdeithasol yn bwnc pwysig oherwydd gallai'r materion sy'n ymwneud am iechyd a gofal cymdeithasol effeithio ar bob aelod o gymdeithas. Llwybr amldisgyblaethol wedi seilio ar wyddor gymdeithasol i gymhwyster yn y meysydd iechyd a gofal cymdeithasol, ac hefyd mae o'n dewis arall yn lle hyfforddiant clinigol i pawb sydd â diddordeb mewn gyrfa ym maes iechyd. Penderfynyddion cymdeithasol iechyd. Rydyn ni'n clywed amdanyn nhw trwy'r amser, ond beth ydyn nhw? Yn syml, y pethau o'n cwmpas sy'n effeithio ar ein iechyd, nid arferion iechyd yn unig. Yr amodau yr ydyn nhw'n cael ein geni ynddynt, lle rydyn ni'n gweithio, yn byw, yn cymdeithasu ac yn heneiddio sy'n dylanwadu ar ansawdd ein bywyd. Mae tai, di-weithdra, incwm isel, gwasanaethau iechyd gwael ac amodau gwaith gwael yn rai o benderfynyddion cymdeithasol iechyd y gallwch fod wedi clywed amdanynt. Mae yna rai penderfynyddion cymdeithasol iechyd sy'n effeithio ar pawb. Mae yna rai ond yn effeithio ar grŵp o bobl fel cymunedau bregus, plant neu grwpiau oedron. Mae astudio penderfynyddion cymdeithasol iechyd yn bwysig i gadael cydraddoldeb iechyd ar flaen y gad mewn ymchwil iechyd. Mae'r cwrs yn rhedeg dros 2 blynedd ac yn defnyddio cymysgedd o fodiwlau gorfodol a dewisol. Mae yna modiwlau fel hanfodion cymdeithaseg, gweithio gyda phoblogaethau bregus, egwyddorion iechyd cyhoeddus ac iechyd a gofal cymdeithasol byd-eang. Mae'r cwrs yn cronni gwybodaeth a sgiliau flwyddyn ar ôl blwyddyn i helpu chi i ddod yn weithwyr proffesiynol iechyd a gofal cymdeithasol. Felly, beth ydyn ni'n ei astudio? Wel, pan dwi'n dweud ei fod yn bwnc enfawr, dwi'n golygu ei fod yn bwnc enfawr gyda rhywbeth i pawb. Iechyd a lles plant, bwyta'n iach, gweithgaredd corfforol, camdrin cyffuriau ac alcohol, iechyd rhywiol, iechyd meddwl, datblygu a rheoli gwasanaethau iechyd cymunedol, gwaith iechyd a datblygu dros y byd a llawer mwy. Wrth feddwl am waith yn y dyfodol, mae 1 o bob 10 o weithlu Prydain mewn rhyw agwedd ar iechyd neu ofal cymdeithasol, sy'n golygu bod cyfleoedd gyrfa gwych i fyfyrwyr yn ein rhaglenni. Ydych chi am arwain? Mae'r cwrs yn eich paratoi ar gyfer mynediad i gynllun hyfforddi graddedigion yr NHS, cynlluniau reoli awdurdod lleol neu busnesau iechyd. Ydych chi eisiau gweithio ar yr eng flaen gyda chleientiaid a chymunedau? Bydd hyfforddiant mewn ymgeithiadau iechyd, seicoleg iechyd a benderfynyddion cymdeithasol iechyd yn rhoi cyfle i chi i weithio unrhyw le yn y byd. Ydych chi eisiau arbenigo mewn iechyd cyhoeddus, nyrsio, gwaith cymdeithasol, addysg neu mwy? Mae yna lawer o bethau sy'n gwneud astudio ym Mangor yn arbennig. Mae'r cwrs yn cynnig cwricwlwm cytbwys, iechyd a cymdeithaseg, ffocws cenedlaethol a ryngwladol, wedi ei gynllunio i'ch paratoi ar gyfer ystod-eang o waith neu astudiaethau yn y dyfodol. Mae yna tîm addysg cyfeillgar sy'n rhoi myfyrwyr wrth galen popeth a wnawn. A mae Mhrifysgol Bangor ar gyrion Parc Genedlaethol Eryri ac yn agos at lawer o draethiau hardd, a mae yna hefyd gymuned myfyrwyr wych yn y dinas. Felly, ym Mangor, rydych chi'n cael y gorau o 2 fyd. Gofynion mynediad y cwrs yw 80 i 96 pwynt tariff o gymhwyster lefel 3. Mae rhain yn cynnwys A-Level, BTEC, Access to Higher Education, Irish Highers, International Baccalaureate, Welsh Baccalaureate, Scottish Advanced Highers ac eraill.
Os ydych chi am ddarganfod mwy, neu os oes gennych chi unrhyw gwestiynau, dyma fanylion gwefan y cwrs a chyfeiriad e-bost arweinydd y cwrs, Dr Simon Bishop. Diolch am wrando, a phob lwc i chi gyd.